ke bawah angin jadinya teman-teman. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Duh, kayaknya saya ini teman-teman. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Duh. Astagfirullahaladzim. Duh. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Oke. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Balik lagi di channel saya Debbie Pertanti. Apa kabarnya semua teman-teman? Oke, kali ini mungkin videonya berbeda teman-teman. Saya bukan melakukan solo camping. Saya mau sedikit cerita aja sama teman-teman. Pada tanggal 21 November dan tanggal 22 November itu sebetulnya saya ingin melakukan solo camping teman-teman. Tapi dikarenakan pada tanggal 21 November itu ada musibah ya teman-teman, bencana gempa di Cianjur. Jadi saya memutuskan untuk tidak jadi melakukan solo camping teman-teman. Dan kita semua mendoakan ya teman-teman, semoga semua keluarga kita yang di sana atau semua sanak saudara kita yang ada di sana itu bisa cepat pulih kembali teman-teman, dan berdoa semoga nggak ada gempa susulan teman-teman. Oke, kali ini saya ada di Gunung Pancar teman-teman. Saya memutuskan untuk cuti, mau solo camping, tapi jadinya cuti saya nggak kepake. Jadi saya memutuskan untuk ke Gunung Pancar ini teman-teman. Dan saya nggak melakukan solo camping, kayaknya saya akan eksplor aja di Gunung Pancar ini, karena cuacanya juga nggak mendukung ya teman-teman. Bencana musibah lagi di mana-mana. Dan sekarang aja di sini tuh dari tadi tuh angin udah kenceng banget teman-teman. Ini ngeri kalau misalnya mau ngelakuin solo camping. Oke teman-teman, lanjut nanti pada saat saya explore. Saya mau santai dulu di sini teman-teman. Thank you. Oke teman-teman, ini udah jam 11 malam. Jam 11:11. Kayaknya saya mau langsung eksplor ke dalam aja. Kita lihat suasana di dalam kayak gimana ya teman-teman. Mantap. Oke teman-teman, udah saatnya saya eksplor. Ini warungnya kosong ya. Saya sendirian doang teman-teman. Dan
dan saya mau explore ke dalam sana teman-teman. Oke, saya ubah dulu kameranya ya teman-teman. Mantap. Oke, kita mulai ya teman-teman. Assalamualaikum. Sumpah auranya nggak enak, nggak tahu ya teman-teman, kayak gimana sih rasanya. Mungkin karena pasca gempa ya teman-teman, walaupun ini posisinya saya di Gunung Pancar dan gempa ada di Cianjur teman-teman, tapi seolah hawanya tuh angin sampai ke sini teman-teman. Ini tuh saya tadi sempat nanya sama bapak yang di warung ya teman-teman. Di sini katanya ada villa, udah nggak kepake juga. Duh ya Allah, teman-teman bisa lihat anginnya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Dan ini adalah salah satu jalur trekking juga ya teman-teman, untuk menuju puncak dari Gunung Pancar. Assalamualaikum. Pernah gak sih, boleh dong nanti ya komen teman-teman, pernah nggak ada yang ngerasain atau mengalami hal mistis di Astagfirullahaladzim, Gunung Pancar ini teman-teman. Anginnya Allahu Akbar. Serem ya kalau udah angin gini teman-teman, ya Allah.
Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Sumpah ini saya kayak kebawa angin jadinya teman-teman. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Astagfirullahaladzim. Gak usah lama-lama ya teman-teman ya. Kayak makin malam anginnya makin kacau, saya takut. Mudah-mudahan gak terjadi bencana alam lainnya ya teman-teman. Ya Allah, jaga kita semua ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Astagfirullah. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Teman-teman bisa lihat anginnya. Saya takut binatang. Assalamualaikum. Ini ternyata masih ada satu rumah atau warung ya teman-teman. Berat nih rasanya saya melangkah lagi nih. Astagfirullahaladzim. Aminnya. Assalamualaikum. Wow. Allahu Akbar. Coy. Wah, kacau. Ngeri dah. Wah, teman-teman, ini sebetulnya enak nih buat solo camping. Aduh. Ini datar loh. Wow. Next saya akan coba deh camping di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Ini jalannya kayaknya makin sempit ke sana teman-teman. Ini pohon pisang semua. Saya ngeri tiba-tiba ada monyet yang lagi ngambil pisang. Teman-teman bisa lihat ya. Allahu Akbar. Aduh. Pernah nggak teman-teman yang tahu Gunung Pancar? Allahu Akbar. Ranting ya? Itu apaan? Keramik ya? Kayaknya ranting juga deh. Serem banget sih. Assalamualaikum. Permisi. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, deg-degan coy. Aduh, ya Allah. Makin kesana, makin kesini teman-teman. Aduh, ya Allah. Lalalala.
Kacau sih teman-teman. Ini makin masuk ke dalam. Ya Allah. Wow. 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 Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Duh, kayaknya saya nggak boleh ngelanjutin nih teman-teman. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Duh. Astagfirullahaladzim. Duh. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Oke. Kayaknya cabut deh teman-teman deh. Duh. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Coy, anginnya. Saya ngeri pohon tumbang teman-teman. Kayaknya cukup ya teman-teman ya. Duh. Allahu Akbar. Duh, angin. Sampai gak bener gue nih megang-megang tripod teman-teman. Gila. Sumpah anginnya langsung kenceng banget. Duh, kepala saya sakit. Duh. Kepala saya sakit teman-teman. Udah lah ya. Allahu Akbar. Serem. Bismillahirrahmanirrahim. Jalan balik ke teman-teman. Ini puncak Gunung Pancar teman-teman. Ya Allah, nggak kelihatan. Astagfirullahaladzim. Bentar ya teman-teman, saya balikin dulu kameranya. Oke teman-teman, aduh kacau banget anginnya, teman-teman bisa lihat. Duh, mana sih? Nah, dua apaan tuh? Apaan sih? Itu kain ya? Coy. Duh, saya mesti lihat jalan. Bentar teman-teman, biar teman-teman bisa lihat ke belakang saya ya. Astagfirullahaladzim. Oh. Kacau. Kacau teman-teman. Sumpah saya deg-degan banget. Saya ngeri ranting, dan saya juga ngeri tadi pas angin langsung kencang pada saat saya mau langsung masuk lagi ke dalam teman-teman. Kacau sih. Aduh, pegal tangan saya. Aduh. Kepala saya pusing teman-teman. Aduh, ya Allah. Kacau. Ya Allah.
saya balik ke depan ini lagi, anginnya tuh udah nggak sekenceng di dalam tadi teman-teman. Bentar teman-teman. Ini tadi kayak bunyi pohon teman-teman. Ya Allah. Oke. Ini saya udah sampai di warung-warungnya lagi teman-teman. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Itu anginnya langsung berhenti dong teman-teman. Kayak saya nggak boleh lebih masuk ke dalam sana. Yang punya cerita di Gunung Pancar, komen nanti ya teman-teman. Kayak harus nih camping di sini teman-teman. Ya Allah. Saya nih kalau ngeliat warung-warung gini suka ngeri. Ngeri ada yang duduk. Duh, city lightnya tuh. Oke, saya ubah ke saya lagi ya teman-teman, biar teman-teman Allah Akbar. Udah dong. Biar teman-teman bisa ngelihat ke belakang saya teman-teman. Oke teman-teman, kita jalan lagi ya sampai ke warung yang tadi saya nyantai. Setelah itu astagfirullahaladzim, saya pulang teman-teman, karena besok masih harus kerja. Sumpah deg-degan nih, kepala saya kenceng banget, sakit. Ya Allah. Oke teman-teman. Oke teman-teman, alhamdulillah saya udah di warung lagi dan rasanya tuh bener-bener gak enak teman-teman. Yang pertama takut hantu, yang kedua takut terjadi bencana alam lagi teman-teman, karena teman-teman bisa lihat sendiri anginnya luar biasa kencang, apalagi pada saat saya mau lebih masuk ke dalam. Duh, itu kacau banget anginnya teman-teman. Saya takut pohon tumbang. Pokoknya hawanya bener-bener beda. Dan mungkin saya juga tersuges sama bencana alam kemarin ya teman-teman. Jadi ada rasa takut yang berlebih teman-teman. Dan sepertinya juga kalau misalnya cuacanya terus-terus kayak gini, kayaknya saya juga memutuskan untuk gak melakukan solo camping dulu ya teman-teman. Kayaknya saya lebih memilih untuk explore bangunan terbengkalai atau apalah. Kayaknya kalau untuk ke alam saya meminimalisir dulu deh teman-teman, karena cuacanya sedang tidak mendukung sama sekali teman-teman. Dan saya minta maaf banget kalau misalnya dalam waktu dekat ini belum ada video solo camping, tapi tetap saya akan mencoba untuk menghibur teman-teman dengan mengeksplor bangunan terbengkalai ya teman-teman. Oke, sekian video dari saya teman-teman. Terima kasih banyak support teman-teman, dukungan teman-teman itu sangat luar biasa. Yang belum subscribe, ayo subscribe-nya, di like video ini, di share, dan kasih saya komen positif ya teman-teman. Dan satu lagi teman-teman, kalau misalnya teman-teman pernah ngerasain, pernah terjadi hal-hal yang di luar nalar di Gunung Pancar ini, ayo coba komen teman-teman. Thank you, bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Mantap.